Demat Salut, Dar. Sais-tu Niveren Peter Wariganit Miskerzu da vil da warnugen. Diskaromzer da vil da warnugen. Ja, sais-tu. Darum vegret ran neve bep kulzamzer. Ja, alors menos morde. Damjon j'ai gwir a war. Mon madantra warnit kikezik. Oh, chileu, mon ara. Hag an ite et arnonz. Ja, fiscal. Bekroget vog an ar c'heleier dustu. Ja. Ne tout adamzer zo trebene da baoe. Oh, ja. C'est zo da follen. Ne he bezo c'hoarvez ar bern traoù. Men e fel kedim dreret kom oberre hag eleier ben a fin. Neuze ahem eus neuze just un dra bennak a zo c'hoarvezet ne vezo. Ja. Hag a zo neuze an afer gant ar gelaouen en linen Gamekult. Gamekult. Neus on ket penaos velaret. Gamekult. Neuze mateze an a vezit neuze unan neus ar c'helaouenou en linen brasa fet c'hoario vidéo. Bezo jeuxvideo.com e vel just gameblog a tout, mais Gamekult a zo an a vezet vit be a unan hag a zo ar an tamm muioc'h en klaskou a tout. Ja. Gant Penajou. kelaouenarien, c'est Sirius. Setu an ket ne ran ket just bruderez Ja. evit ar c'hoario vidéo evel gameblog a jeuxvideo.com da squeer. Neus an a vezet oa vit be a dizalc'h an tamm vel kan ar PC ben a Ja, fin, setu. me en linen. Setu neus e oa be oa penajou a fait son neuze oa ar gwir skipail skriva. Ja. Hag ie be oa ie tud Robert Pige evel just vid ar peurest. Ba oa ar penad neuze vel just e diez an traoù e c'helaouenou dre vraz. Neuze c'helaouenou divar ben ar c'hoario vidéo ie. Neuze doa lanset ur formulen premium. Ba evel ur bern kazetennou da l'arrede bezo penajou ar vid l'année red PA. A ze oa tout ar pez oa just a war an en klaskou a tout pez oa news dre vraz oa digoust. Ja, Setu. sais-tu. Me gouda an evit prienti ar c'heleier alies e c'hen avlet war Gamekult just a war. Pi ar ouien oa traoù mod a war. Hag veze komzet da skouer eus tout an aferioù tud skarzet a tout. Ja. Neuze oa traoù de denus. Me tout ze, zo pa oezet bremañ pa y'aurait be ad prenet Gamekult gant Ur strolat. an emdregerez ar strolat an vet Reworld. Zo be koz du temps pegur no ad prenet Sciences Evit. Ja. Hag e oa ie nogik c'hoarvez ar memestra gant Sciences Evit an penorm. Eskemou zo bet etre ar skipail skridaouza a Reworld. Goude ur mare deus dibabet tout ar skripail skridaouza kuitad Gamekult neuze skrivit deus ul lizer. Ul lizer digor o deus laket war internet evit lavar ne oan ket evit em glevet gant renerez neve. Neuze e deus divizet ober lezen e zo un dra bennak ma veat prenet an embregerez peus ar gwir da zilezel pe a kad memestra an digol dilabour. Setu. Neuze oa sanset da vea beteg ar seiz a viskerzu. E oa d'ar seiz a viskerzu e rafe kuit dut pigur ze oa ar preavi, quoi. Ok. E oan e sonj ken derc'hel da voeta a lerc'hen beteg ar seiz a viskerzu a goude a gober an treuskaz gant ar skipail neve. Hag a neuze an ebet amzer goude Reworld neus laret an implujidi ben a fin nan hag en dal ritket kit kuit bremañ a genre desket o deus an devez e oa ret demont kuit duz an noz. Setu neuze un tamm vel barz Torreo brao. ar filmoù amerikan Ja. ton a rez gant da garton sevit da vureo. Neuze vel just e zo be a spontus a war, pe doa ar bern rak tresoù war ar stern a tout a badennou penajou war skriva ret DVD dilezel pep tra. Setu neuze doa reo braoutre ya. La red EBDIE eve fait gant Skipail Reworld et beteg ar justice m'avait fait klasket kandechel gante an abadennou a oa gante ver Gamekult. Ah ya, nin perren war an etraken, quoi. Setu. Neuze bevel just de oa ur bentu de stedet do c'houbanon premium. Vet nous on ket penaos vo, mais vraiment vo nour vad ur bern bruderez, penaos penajou bruderez, quoi. Neuze setu tristé pe bremañ ne jom ket kalz hag e laouenerien ar labour en klas kuir. Ben a fin, chom rak an RPC a JV Le Mag, ben a fin, deus ur gwir skipail skridaouza. Ja.
C'est-tu toute, goudet bezo kelawenarien dizal, reval gotos da square. Mais na lesket, enfin, a reze ben a fin a implich ar pez vegret gant ar gelawenarien, evit goudet kitnik var Twitch da square a travelse, quoi. Nere on a in ket brazawar evit galou de beur an en klas kabez, evit skrivan ar penad en klas kabez. Ne sais-tu. Bezo yet penons ludostream et zo war Patreon et betken, quoi. Ya, sais-tu, bezo traum aussi. Hag vianke penons et voeta fine a ranta et en glasko, quoi, puis et drevraz et penad o hirtre. Cause de betse, mort des années de ar post skignat silence on joue, gant gret gant libération. Bezo tud à la bourre et hermé toussé, bewa tud à répige, benafin et gamecult. À la roali à toutes. Ne he de dénusé. Gelaronnier, benafin, kaud ur skipail skridaoza, benafin, ur skipail braz, zervichier da nemoarezip avait savet clem na square gant an embregerechou à tout, quoi. Kameret gant an dud de ouinon. Yeah. Sais-tu, ne he kelou un temps dipitus, quoi, mais vel sena. Ja, mais si was ever kentam de ce saviat a relaweno drevraz et Drevraz, evel just, neus ket epken e bedar c'hoario vidéo betraoù sorti. Science a vie, je savoir, adresse mestra, bez karzet dans ol, enfin, bez karzet ouet kuit dans ol, hag, sais-tu. Ja, mais Reworld zo perren war ben tra oie. Et ya. Un jour de Psychologie Magazine hag tra. Ya. Ben trao, enfin, Gouspen var gant Science a vie a de ce tweetet et avait fait gret NFT gant e, enfin, genre, et y'en est un tombe Satan ar glas teneres. Oh là là. C'est-tu spontus à voir. Sais-tu vu ar relais hier notenetra al, toi ket... Non, même eus notenet man ale bet, pu gur bon, sur war zo bet meur a Nintendo Direct, a boue misest, tout ze, bon, bruderes film Mario, bon, sais-tu quoi. Neus kedem da gom sur benzet am jonge. Ya, tra oa nevezet, quoi. Ya, mi chance. Tu vois zo komz divar ben c'hoario gant petat eus c'hoariet neveso, komz un tamm ta. Groger divar gant ar c'hoari an eus gwed assemblez. Ah ya, it takes two. Ya. Mais ya, an eus c'hoariet ne he hag evret e stream. Ya. D'Arzul, drevraz. Ya, sais-tu. Ne he it takes two c'hoari neve ar studio... Hazelight Studio evel just. Ne he c'hoari ken labourat, var from neuze Hazelight Studio no a gret ie. A Way Out. A Way Out, a Garok Brothers, A Tale of Two Sons. Neuze he kalsto store eus A Way Out, pur c'hoari ken labour. Brothers oa ken labour etre an daouzorn. Ya, sais-tu. Mais he, sais-tu, ken labour etre gant daouzen, neuze ave c'hoari da zaou hepken, ma o runan e redediur kavout ur mignon pe ur vignonez. Ya. C'hoant peus komz an istor? Bah ya, tu zo da gomz diwar ben an istor. N'oc'h kregi a ra an istor gant ur c'houplat hag a zo tis partian. Ben a fin o deus ur ver an vet rose, non? Ya. Ya, sais-tu. Gar ver a zo nec'het gant ezut a tout se hag ben a fin e gra pompinello gant neus ezut. Hag en ur welan war ne e toin da veo hag ben a fin barchet ar vamm hag an tad e bars an duden, quoi. Ya, bars ar pompinello. Ya. Ar pompinello. Ya, sais-tu. N'oc'h voret pa pepini ar c'hoari ur pompinel. Ya. Ar ede ken labourat evit ad kavout on c'horfou. Ya, hag tout ze zo leur eusus an vet Dr. Hakim glask... Rei, a Leo evit penons Kempen o c'hoarante, sais-tu. Hag goude ar gameplay ne he a zo an euliat a bezo bedou disanvel, a zo pli justre, puis ar bedou a zo lieser tre, bezo liors, bezo peut-être zo c'hoaz. Ben a fin ver barzanti hag el liors. Ya, sais-tu. Barzanti hag el liors hag e pour mener barzer win, dindan un tamm douar. Ya, an dourlouz a tout fin... Tout se... NT, barz gant ar plac'hik gant ar c'hoariello... Fin, si tu NT, quoi, mais ement
boudou bien c'est blanc. Chérie, j'ai rétréci les gosses. Panamen. Nous est plus juste puis ar bedou zo brautre liesert un tom vel barz yaout benafin vezer losket barzeler ge khaler un tom khoari a gleiz gazu bez un draben oktober mais bez ur bantrau très go bien on va poster si tu veux et pb zo un elfen gameplay disinvel à disinvel gant pepini nous est burné et c'est bien savoir tout da liesert c'est da gameplay khaler kavout évite discours malusier des loups de revraz hag lodenou saven quoi l'homme à tout hag des mondes pen al nive war from the classe la war besoin là d'al nive hag des mondes betek pen mais rede ken la bourrade ne he en el gant egile puis en el gant ben se tu noch bers bras ne va gwed a c'hoari mur avers et get away out kalz mur Prijo, tout, Dilanet Wabet Alias, une onde de Soirio Golan d'Au Vilugen. Matézé. C'est de Demez. D'Au Vilun Varnugen. Ma digarizit. Matézé, oui, il y a un temps éverque de Zarmaré, pas où Elerioso Herbed ou Arroas tut un temps barret penalenket monadon, a tout ça, n'a pas plus juste Roari. Gant tudal, puis noch c'haller c'hoari en linen. Donc c'est bien c'haller c'hoari couch. Vel juste vel la voyaout de golda c'hoari var memes benvek puis en linen. Noch ni mon c'hoari en linen. Mais des change netra benafin peut dire vegoulet dans daou scram bevech. Oui ouais. Noch c'hoari a fait son ba goudezez au beprès d'un temps menosio aux oesus on fin en histoire. En histoire, des que des dénustrés benafin na c'hoarit ket vid en histoire. Non, sais-tu. En oula l'arze brevraz et dipitus pigur et iskis, enfin, dans le dut à Nemzis parti Striva et Vitchem Assemblées, enfin, iskizer moral benafin. Si tu rendoire kentel a zo, mais c'est blanc drôle. C'est-tu. Bon. Noch zeneke dabouez, mais même escavet doit matkenan en advouechon hier. Et ce znek l'année beta. Réellement mes osnek. Gant divisou de revraz bezo trao fentus. Fentus tre, guire bars pebet zo m'hoario bien nous pen. Doare ken striva dego bien, n'aurait de dego. Vel bars a voyaout. C'est-tu. Mais hag trav da walet en endro hag alagal. Noch guire vel ma teus laret pin vitre liesert. Hag même so bekaz plijodur o c'hoari ganit. Da c'hoarise, puis et zorvedment, quoi. Pendamen. Hag e gred e gwirionne vid ken labourat, quoi, de c'hoari da zao, en nemet da zao, et mat keir. Je tu vid da yaout, rand peus komz diverben. I found noch I found a zo c'hoari bien dout hag a oa be da liadig an ur mignon, puis c'hoari diazezet war un istor en histoire ligare hag o tremen e bro iwerzon gant lodeno fin iwerzonek zo ken gwezelag iwerzon e bars noch setu ou un tamm gwen vredkor noch eus prenet ar c'hoarise oa ket gwall ger ma jansmant dioret gant Dreamfeel hag embannet gant Annapurna Interactive noch hag emband kentor c'hoario dizalr. Evel da square Gone Home pe Outer Wilds a newe so Stray hag en ar c'hoarise a oa deux demez e miz med o vilugen posu be ar c'hoari war ur ziater noch em eus prenet war Steam war PC hag e war a zemlan e vez kavadi e war Switch noch un doare visual novel di a zezet de war an istor hag e gwerionne neus ket kalz a drado ber a fet c'hoari an istor a zo inikasio a distro d'ar ger de c'herrioden e miskerzu 1930 eg a pe war ugen ne dremen kemat tre e studio e du len a digemeret e fall a war gant imam hag ibreur war enezen achil er moigno chom hag ar ploc'h transgener yaouank ar c'hadalojan en un tidilezet gant tudal laket a goste er gumuniez benafin hag en eus ouez rouplat potret
Setu benafin et tremen ar c'hoari vel m'avait fait ar c'hoarier au len chayer, red des divers camps escrivant vid mon warok. Ar wez brao evel just, pugur e man duden au clask skrivant e ristor hag divers contreu war apondei hag alagal. Divers camps, y a une identeles na oa ket inicatio hag kregi ur vu enewe n'oc'he. Mais e gwirionne eus kovet ze un tamm e gasus goude ur penat ur din disverkant, skrivant, oa ket pli justre ben a fin. Un doare em gefre zo da ziverkant ar pageno pez a zo un disant pur e gwirionne frottant fin o berreze d'an ar logoden war ar skram ar c'haouen tamm torpen. Ben a fin meus kovet war c'hevelor deus lef ban o treset turbomedia val vije gwalet d'ur mareso e ur blaouejo da vildek. Fingen tar blaouejo da vildek e get ur c'hoari vidéo gwirion. Bah, ur visual novel, quoi. Un tamm. Ya, mais... nous on ket oa... Ur visual novel, tout ce qui est da diverkant très vrai. Ok. Ouais, super torpen. Ya. Quoi, leur viche beni, juste poézant, vite mon noiro, can histoire, quoi, c'est ur visual novel. Ya. C'est tu pli jusé en histoire à Dédénus armaré à galère d'Ibobet. Là, puis pas dans le Troubles, mais... Ouais, non, forcément, c'est du laine. Ok, mais c'est la naîtra. Achille, meus que j'en serais si spelerment. Mais war ar gael tart man oc'h e... Ya, mont da velet de on Troubles. Non, mais kentor, bah... Sais-tu, ne... Ya, Komz di war Merdeiavank. ben a... Ya, sais-tu. Kalz displegadeno eus geria oa glechal iwerzon a zo, ezo snek, n'oc'h e troio lavar pe douare o dastumant frazeno pe geria oe, quoi. Pe n'oc'h e gerio iwerzonek a zo impliet gant an dut. Hag a c'hoari a c'haler ober en iwerzonek pen da ben zoken. Sais-tu. Just eus gret. Ya, nemusket. Mais damjon, je meus laket ar c'hoari en iwerzonek just vid kadant de bien Ja. pen da ben a gwese. Nor ur actrez bra, ouais, hag si tu ma c'hoariet evel len un istor e chom plijus. En despet da... Non, d'ar gameplay, a neke deus ar plijus sur tout. Ok. Da-tu. Notre Peta meus c'hoariet be c'hoet beus gant tout la trao met dreistol meus bed meus prenet ur Steam Deck. Oh là là. Ur Steam Deck bun a bun zo letrin c'hoari hezouk a zo gret gant Valve hag a euro no he Steam hag a zo ur meziant a zvestaliet war ur ziater evit prenar a c'hoari prenar c'hoarioù a c'hoari gante. A neuze o deus neuze zo neus Switch brasor gantañ hag a c'haller ad kavout o le c'hoarioù Steam war ore a c'hoari gante neuze gant Forspeller. Setu, d'ar mare l'er ma teuiomez ar post-skignat e michans e mo laket ma fenat diver ben ar Steam Deck war ma blog neuze laket vo a liam en deskrivadur. Wow. Klasket vo d'an e beta. Neuze meus klasket an toulat c'hoarioù war ore da skouer meus echuet ben a fin Children of Morta ma kroget pelso ver ur ziater moi l'osket un tamm mo gadante ar c'hoari e moi l'osket da gwei neus ad kroget gant Children of Morta pur e Claude Madawar ur c'hoari dizal a tout neus oa plijus un nour e roguelike ben a fin ar meve c'hoari tout ur formil hag a c'haller chanj studen hervez studen ar formil hag ar gameplay un tamm mod hack and slash plijus tre Braweston, pixel art, eus an dibap. Evit ken derc'hel gant ar Steam Deck o c'hoari kalz ur maremañ gant Hollow Knight, hag a zo ur meskach etre ur Metroidvania hag ur Souls-like, ur c'hoari mod Dark Souls. Et diestre ben a fin e penkenta e ez a war, enfin monra, quoi, nek un Metroidvania ordinal. A goude e tout a super diez, hag a he moa losket da gwei ar vechoual. Hag a he on doa geret ar Steam Deck meus ken dalc'het, a goude tout ave un tamm esor peogwir e ve gwalet an duden a tout hag ave kavet doareoù da... Vid lakad ar c'hoaret ave esor.
Mais Braweston est Arzonerez au dispar, Arbe, Dazo, Benafin et Kinigé d'un temps, mais mode moutique, quoi, Pugure Roirière, Ndoare, en prévendique moutique, Ag Blantre, tout d'avea, Scrijus, sais-tu, Tin Valtré, Benafin, Pugure et Contraire, Nerbe, Discaret, Gon, Crégin, en prévendet, au tombe d'ave, ou à toutes. Ag un temps, mais mode Dark Souls, avait, de ce qu'est da Histor, Ressis, mais Kentor, Lodenu, Lor, Benafin avait d'asparze da Gleiz Agaziou, hag en ergalch, nié hag az opposusor, hag an dezrevel, a Brautré, bezo ar zantimant, sais-tu, Benafin ar c'hoari, Birville, mais dit Ergerzout, a bezo bepred a obligadur, tizoulez al l'er neve, ou bepred, waouh, c'est zo bra, waouh, prend peus bepred, mont da, tizoulez l'er you neve. Chotu, neuhe, meus ket echu troas, neuze mateze e komzin troas ar vechal, mais kaji echu, damzonj. Vraiment, e c'halin mon en tren, e tren an du de hortos Silksong. Ya. Mais goudaron vraiment e vo Silksong, peus obet a bambruderes e nitri. Ma tre. Un peus, komz diver ben judgment bis. Ya, ma teze, c'hlozordur, diwar ben judgment, pegur a boue an aborden damjol, ma komz a diwar ben judgment ar vechal, dija, Ya, damzonj. sais-tu. N'oc'he a boue meus achuet ar c'hoari. Yai. N'oc'he trewigo ouspen a meus dizoloet, hag a oa goude a pez ma gwa dija. N'oc'he goude ur penad ben a fin e c'haler ozan brav e jo, e a drugare d'un den a rer an aoudegez gantan. Ben a fin ze a c'hal jikourt da gad galoudou e kerz an em gano n'oc'he evur zanmen meus dizoloet an drosse vid achui an istor per an em gano diwan oa un tammig torpen. Fin un pas torpen, mais ma de se vit pas strat kregin mil kwech. Ben a fin vid ozane e red kavout tre war al dastum tre war al eur, quoi, n'oc'he mega RPG. Ya. Sais-tu. Reouzo a zo roestre a rewa leve kovet peupler. N'oc'he, sais-tu. Rede diwal un tamm gantze. N'oc'he ben a fin ya tamm meus ket jons peler an aï en istor ar vechal, mais tamm e komprener non ket da la adreadreo, mais evel just e liamet a tout d'antre ou Yakuza gant politikerez ben a fin. Gant tut e ministrerez yo zo, petut politik a la bouez a tout se hag ve koachet tre ou spontus dans dut, diwar ben louzou a gazo ve an zavet. C'est une heure, en histoire zo dedenus, mais matze un temps mikrir, men a fin damjonj e belaket un tamm da bordout vitome, mais bot. Plus juzoa me mostra. N'oc'he ya vid don a ben dans histoire vitome zo em yan daougen ur vespenak me mostra. Goudeze ur vech a chuet ar c'hoari e c'haler c'hoari e mod premium n'oc'he. Hag n'oc'he horren eus berbeken d'ober tre vresis, mais c'haler ken derrel da gomz gant ar merc'hed a c'haler kaden dar empred gante, mont jikourtut, ober en klasko bihan, a gal bezo c'hoaz kalz em gant barz ar stred, n'oc'he ze zo e gwirionne a loden a meus kovet an negasusant goude ur penat e pop trop a bourmener e kamorocho e zeus 10.000 em gant. N'oc'he vel just c'haler terrout kuit a pas oberne, mais bon, de vitome zo re, quoi, e c'halfekad neubetor. Sais-tu, n'oc'he an zavran meus kendalc'hed ar c'hoari un tamm vid klaska tout ar vignonnet, mais n'on ket deus a ben c'hoaz, pur bezo anterkan, damjonj meus koje a chuvang din un pedao. Mais après on a un tamm squeeze meus ket c'hoant dreret kenderc'hel vit C'hoaret peus kalzik ya, peus c'hoari dija. meus kalz dija. Oud ar mare, Ya. Meus ket mense c'hoariet gant an drone da skouer a lodense gaven ket dreret dedinus kenan. Mais ben a fin, ya, meus kovet dreiz an ergel, an istor, a tout se a glotemot gant an doare c'hoare a blijni, n'oc'he vin damjonj vin laouen o c'hoare gant Lost Judgment, a zo a razeblant gwellor. C'hoaz? A zo deud mez dija. Ya, pen ato dija. Tu c'hoari, c'hal plijout d'ur berntud ben a fin, pur doan trao a eil a hervez plez blijdit, lakat da evez war trao bresis, quoi, pas ober an traval. C'hoarioù un tamm Digor, mod ya. Yakuza a tout ze, quoi. Ya, sais-tu.
Shenmue, tout. Ja, gant an ergal plijus e bro Japon hag un tamponer an niver em gano me klok tre a lié sort hag c'hoari vidan du deute evel just pugur la cargo war fin fulster zo force pegemen hag la cargo war treo n'inketan ebet vid ar vugole quoi. C'est tu. Matke. Petam eus c'hoaz mebers malisten. Oh là, ya, bezo Overwatch daou, zo deud mez, a hen eveso. Hag a zo neuze memestra gant Overwatch 1, drevraz. Me keror. Enfin, non, digoust e deud da vea ar c'hoari. Bezo bet ouspedet na rozes neve hag a zo bet profet d'an dut o doa prenet ar c'hoari Overwatch 1. Setu tout. Ya. Chachamachou gameplay zo memestra bremañ ne ket c'hwec'h en eprouec'h ne pem neus nemet un tank dal boa daou un rok. Traoegou zo bet chanchet met dre vraz eze et ken zo chanchet hag un arros kartenou neve. Enfin, tri arros neve ben fin. Neuze digouste, neuze bremañ zo ur Battle Pass hag a zo o spontus a war red ep €1 vid prena tout ar Battle Pass Premium. Kere. Dre vraz na lerkad an arros neve nemet n'ur brenar Battle Pass pe n'ur c'hoari pad ur vechou hag ur vechou. Neuze dipitud a war. Pa oa digoust a rok evidentut da doa prenet ar c'hoari. Hag neuze tout an dra hag a pe na fin a rok oa lootbox neuze oa ket dispar met an ebeta oa tu dit kaout trao digoust n'ur c'hoari quoi. Bremañ ne ket possup. Pezo just daou pedri trao nul. Tout ar peurest red PA tout an neus du cool rede PA du stud d'egoro vid kad an neus PA ar Battle Pass. Neuze e dipitus a war me plijus e c'hoaz ar c'hoari neus e c'hoari an emestra peogwir ar gameplay neus ket chanchet kemense. Neuze e ken alc'hant d'ar c'hoari en ur glem. Evel an ol. Chetu. Sanset vo ar PVE ie, puis sanset dans Overwatch da ou a loden a ene ban urziater poezus an ekedet mez c'hoaz. Me gwelet vo, pa vo peus peget a tout a penous vo. Puis ez e blant bea, enfin, galou dra bea ar mard, ma vegren mard. Hag emañ no c'hober ar maremañ ie, bezo Flat Eye meus kroget neveso. A zo ur c'hoari dioroet gant ur studio, an ur studio no agret Night Call, ur c'hoari taxi e Paris. Ez e blant tekeval. Chetu neuze gant unan a zon diroerien, a zo Damien Mayence neus dioroet stereden. Flipon, c'hoarioù e brezonek. Flat Eye ne ket e brezonek. Ne ket bet goulenet a damzon jame fe ket a santet peogwir ne nemet testadou, ben a fin. Kajimant, c'hoari brede mera ar savoler dourtan, me gant un twist, ben a fin. Vemerzet buan ne ket an ebet ze pal ar c'hoari. Ben a fin c'hoari d'ar manager. Neus e peus ur bureo urziater, ben a fin a gemer plas an tamm d'ur urziater hag berion. Hag ere dit mera da bostelou tout ze, a mera ie neuze ar gwerzer. Zaouler a ober vardro, ar chef, leunia, an armellou, travalse, stalia trao neve. Hag e ben a fin un tamm evit komz diarmen ar gevredigez, ben a fin e boa rezel labour na dervechket da galstra, a zo bepred de mestra, neus e gout ur mare. Un tamm torpen ar c'hoari, peogwir ez bepred ar mestra, me ze kebenaden ar c'hoari ie, quoi. Komz diarmen al labour manager na dervechket da galstra, hag zon ket peus velaret, me alienadur al labour. A koz veillé stout pezo ur roadennou, ave roet d'an embregerechou braz, a pet avek red gante. Gaz a setu a rapete louriez dre vraz. Meus ket dechu c'hoaz, neuze sanset de bat kepel, me zo vont da velet betek pelec'h eza, peta ar fin. Matre. Daou c'hoarial meus me mateze peus rand komz di ar ben ur c'hoari. Ket ret pugur vous vient du da oberganit goude, mais kamon da venegim bion a bion c'hoario a meus an prouet war Switch. Just, ya. Da eker streamo da skouer, hag an meus ket a chuet, mais c'hallan komz bion a bion di war o fen. Ya. Be oa c'hoari lapin crétin. Ya. Penon c'est bet. Parti. Dra e bet a zon ket. Meus ket jonz eus an anno, mais adremen e sina krenan zerel un tamm. Ya. C'est une ur party game,
gant c'hoari obihan. Setu ar c'hoario n'inket li estert braz, meus kovet oan tamm kouder penat e vije gwelet oan tamm tout war meus fram. Ja. Mais en ergelch, meus kovet pli justre, hag bon, an zavrang gant fentus ar party game lapin crétin a boe. Ja, setu vite c'hoari gant bugale da skouer gant en reja... Enfin, motion gaming, kal, c'est près de fentus a war. Ez d'ober. Ja. Hag gwere ar fet viche o tremen en endro un tamm exotique evitant moa kefal. Ja. Setu modal oa ma c'hoariet un tamm da Vug Snacks. Ah, ja. Mais ma ket kovet dreist ordinal. N'oc'h c'hoari l'er... e recever ur gemenorden digant ur gelaouenerez o larada, bezo an enezen, iskis, gant an prevanet... Also boetier. Boetia, setu. N'oc'h c'her da un klask o diwar efen, pugur war zeblant ne manket ar gelaouenerez se ur ekin. Me bon, non ket et gwall bel pugur gov un tamm iskis. Fin. Ja. Time on Frog Island, oa obligé di un design, mais ben fin est juste de c'hoari de nos zoneus un tamm Animal Crossing. Ja. Red e jikour a real da gorvoù tre, fin ben fin e ver pinceet war an enezen, hag vit c'hat d'ober ar vog, e ret kat elfeno koat lien hag alagal, n'oc'h vore d'ober an doare trok an dudal en enezen, quoi. Hag deus an onz e red mont da gouskat, fin setu pep dewe sa zo ber a war an ur stum. Un tamm ur c'hoari ievel Don't Starve pe travese pas en an doare ken fall, sevel just, mais gant ar system se red e chom beo hag diskuizan. Ja. C'est bon. Non ket et gwall bel ken a bet, mais bra ouais ar c'hoari. Mais bon, meus kovet oa dija un tamm bepred me mostra. Mas kejons hag em oa trewal. Abege oa c'hoari Tortue Ninja. Ah, ja. Giskoz ar beat'em all. Remake c'hoari war Super NES. Ja. Ja. Oa kefal. Fin, Ja. me meus c'hoariet kalz gant ma breur pa oan bugel d'ar beat'em all war Super NES, n'oc'h oan laouen. Oc'hat kavout an ergarse. War Schtroumpfet a oan tamm nul. Ar Schtroumpfet oa un dra mod Banjo-Kazooie un tamm. Ja, mais... Vid ar ok, vugale, super. ez un tamm brezet, quoi. E gwerne meus ket kavet fall, mais just oa tamm challenge e bet, quoi, n'oc'h. Ja. Vid bugale dam jonj ne ket fall. Ma vichen bet laouen o c'hoari da ze pa an seiz peiz la dam jonj. Ma da vitome... Ah, ben non, bezo ie ar c'hoari super braz. C'hoari meus un tammig gant Pokémon Mouk. Pukur meus prenet. Ah, ja, kroget pos. Ja, kroget on. Meus ket c'hoariet kalz c'hoaz, n'oc'h on e pengen tantou d'an istor vid poen. E vid poen e kavan plijus. Ja. N'oc'h siwas... Perek siwas. Siwas pugur non ket kontant e tigaz-fe c'hoario l'er e begwad gazet tout ar skipal kemen ar c'hant du stu, quoi. Hag mez o loden deus ar guden pugur meus prenet ar c'hoari, me ie. N'oc'h ar vechman e disemel un tamm pugur n'oc'h c'her d'ur skol evel tuden. Ja. Hag war l'er neus urze bet. Na fin e c'haller mont da bourmen. Gwirionne open world, quoi. Ja. C'haller mont da bourmen, d'ober an traoù on eus ron n'oc'h a goudeze un tamm vel boaz, tu zo d'ober a Pokédex, fin gwelet ar muiañ a Pokémon posup, mont da d'ober em gant oen eb a lig, ar fram zo ar memeusini, me n'an doare frankor c'haller just mont da bourmen hag ober an traoù on eus ran ober hag pas an traoù ala, tout se. Setu goudeze vel just an eus ne ket brov tre. Gore gawar ouspen. Ya, me eus ket c'hoariet pat pel a war vid merzoudze vid poen. Ya, viloz uze. Hag goulo dreistol. Ya, goulo. Setu, n'oc'h du roar e kendalri, an pugur meus kovet fentus fin pli justre ar pengentan. Du roar e kojeien dro di war ben ar c'hoariman. Ya. Ne zo daou c'hoari al, c'hoari meus ket dechu troaz, me meus 10 000 c'hoari war ober.
zo an vet Jedi Fallen Order, ne c'hoari de demezun tout la damzer zo bremañ. Zo e bet Star Wars, just goude ar an tri. E c'hoari ar er, enfin just goude, non ur peda damzer goude. Etre an tri a pevar. C'hoari ar er ur padawan bet, neuze a glas ke kuzad e an Jedi, hag e a tapet gant penaos an vet an Inquisition. Red ediant e c'hot tout ze, an istor ne ket edenus tambet, neus qu'un vet, dipitus tre. Ne c'hoarvez kazi netra, red e just bon eus l'air de l'eral, hag an tudenouz o plad, an duden pena, a zo just random white guy, neus ket edenus tambet, hag an tudenouz alin ket kalz gwellor. Ne ket dipitus evit den saut gant Star Wars, neus ket kalz a dra da... Enfin, plus pe ur zo loden var Dathomir, planeden Darth Maul hag ve goulet kalzik barz Clone Wars, mais c'est du tout pen a fin. Modal ne ket edenus tre, goude ar gameplay a zo en tamm ur meskach etre Tomb Raider. L'er ma red en tamm lammat pepler hag redek l'er ma ve peptra o kwei tro dro. Hag meskach treze hag tra en tamm Dark Souls Sekiro, vid an em gant e kantor d'ore Sekiro e sor en estra. Me megav ne gas ket kalz trao. Enfin, dreistol e barz Dark Souls e zo kalzig a drao kalzig a loot davant da gerhat, hag e Fallen Order, loot a zo da gerhat, a zo genre un neus poncho neve, pe un neus sabren laser neve, ve ket goulet force penaos, peogwir, enfin... setu pa vez c'hoariet ve ket zelet ouz ar pez zo etre an daouarn. Neus e dipitus a war an tuze, di babou iskis, me dre vras e pli just, neus e chuirin, d'amzon, je me quasi chuare. Setu spimeus vo un tamm gwelloc'h an niozon, Jedi Survivor, pen ravese. Gwelet vo, me d'amzon, j'en ai fait galet bea gwelloc'h, drestol wag an ur ski pail braz a tout. Bref. Dipitus un tamm. Un tamm dipitus, mais pli just mestra. Enfin, ne ket de c'hoari fall, ket Ya. N'oc'he tu zo da la kadar goz war ur c'hoari al Ya. hag a zo ur c'hoari koz a war, vraiment. Céleste, ya. Ya, Celeste. N'oc'he pugur e pli din gouzan foar a zemlan. E goude Ori and the Blind Forest. Me jonget me peraket ober Celeste. Buntet gwen an benak, ma Ya. tese. N'oc'he Celeste zemlan tedi be an c'hoari diez pontus a tout bob tro e karven war brao, me ma kec'han ober pugur ere Andy. C'hoari, ya. Sous sa veine, un tamm de Super Meat Boy, Ya. toutes ze. N'oc'he bezwen den zod hag a zo an mang an ni, a neus troet ar c'hoari e brezonek. N'oc'he ma aobek beken evit chom e proari ben a fin. Pugur oa e brezonek ouz pel. Ya. N'oc'he c'hoari en meus gant Celeste. An ehe. Penaos teus kavet. Me kavet meus dispar. Pugur e zorvet matre, ur c'hoari zorvet matre e ben a fin e... N'oc'he ya ur c'hoari zorven n'oc'he hag diez kenan, red e merwell milkwech vid kompren penaos re en dro a tout. A zo ken pa te komprenet goude vid don a ben e red be an resis. Ya. N'oc'he ne ket da zet bepret. Met ben a fin fin alies pa c'hwiten e komprenen perog ma c'hwitet. Ya. Me gav neus ket na chans, fin neus ket kemense chans pe Ya. d'un dra c'hoarvet drezegwe, quoi, red e don a ben, red e bean resistre, n'oc'he ze ne ket da zet, vel just. Mais bepret tamm a tamm e tuez a ben gwelloc'h, Ya, quoi, setu. komprenez. Hag me gav e lake war wel, ur vech teus komprenet, e oui, vi gwez da don a ben, quoi, zo ken, Ya. a rankez plus streamer a wech. Ren tamm vel pa nous on ket keverriad en oiskis, mais plus string zon erez, pe Pen da sport, ben, pe mais trose. même allié, c'est la rande c'hoari Celeste vel c'hoari zon eas, ben a fin. Pur e ben a vid e red sevel memor ar c'higenou, ben a fin, vid Ya. don a ben lodenou epsonjal, hag evelse e teus a ben red e poza war an dramat d'ar maremat, quoi. Ya.
Hag ben a fin e krou ar blijordur hag a zo kri pugur e teus trivet, teus hag e toez aben quoi noc'h setu a teus un doare lor war l'er be an deud aben a lodense a jonget a setu dedans aben a tout se. Noc'h me gav e franmet mat kenan ar c'hoari hag an doare ma c'hawarok diester ar c'hoari a zo e gwirionne mat quoi ne sket reprentat l'air greiz tout avait en super dies pe kalzesor pe me warmi noc'h goudeze an istor zo ie braoutre an istor di ar ben di c'hwezorden hag mont dreist e vevenou ben a fin. Ya. Hag a zo pen da bel diormet gant ar gameplay. Me ya, setu, noc'h zo dreist. Pur redet da vadeline, pignat e krer ar mene celeste evel me red da c'hoarier pe c'hoarierez. Mon e pen ar c'hoari. Ya, dreist. Setu, hag war an en e wel Madeline tut war finia war yen hag a jikourna e peget hag a lagal noc'h zo fen zo plijus a fentus ar zonerez zo dreist ordinal ie braoue ar c'hoari ie ouz pen. Ya, ba pixel art Ya. ne grenmant. Ya, setu. Noc'h ba e gwirionne neus kaoji di enfin wel an si ebet d'ar c'hoari. Ya. Nek e netra e ma c'hoari a blijin ar muiañ er bed. Ya, neuze e c'hoariari ie gant penaos an vet c'hoari da zon Extremely OK Games. Lego be me ar c'hortozion mal zo war non neus on ket meus kezan penaos an vet me ar c'hoari neve ma ino farda. Ya. Hag ar c'hoariot ba gret a-raok a oa Towerfall. Ma falit c'hoari gant Towerfall. A velet. Ma c'hoari liet c'hoarier un doare Smash Bros. Un tamm. Setu, noc'h bremañ emañ Celeste e brezonek, noc'h be c'hoari da Celeste, quoi. Ya, ba laket vo, klasket vo. Lakat digur an ol vid ar poen e setu. Me red da adlen an tamm bras. Ya. Ma fall dior kaout da rit kas ur postel diom ie. Ya. Me fotu dior kas. Diom kas d'or. Ma tre c'hoari oual. Bon, non, Peut-être noc'h c'hoari. Ba da, ya chuet postelest neus. ya, a chuet me Celeste, noc'h para voel trandober gant ma bue. Noc'h Ba Super Meat Boy pe. noc'h dec'h an eus alet un tamm pez oa staliet dija war mar urviater a meus ket oa troas, noc'h a short hike da skouer Ya. c'hall ober. Kalz distan istor. Ya, setu. Un peu plus justré. Ya, noc'h mat se vit pas be an tinervi a gohuchal be pret fiche kefal. Ma teze Tomb Raider, en fin setu gwelet Ya. vo. Penny. Shadow. Ya. Gwelet rin, me ya, kalz trev zo war ar stern, hag ya, ba ken dec'h ran Great Ace Attorney, pur meus ket da churoaz. Ah ya. Me tamm mont ran warok dousik a war. Ba Pokémon, mouk, un tamm, ye. Ba tre. Ba me meus aze meus pet c'hoari va. Ba meus Flat Eye, Jedi Fallen Order a Hollow Knight, me an tri aze da ouzon joué chu ben ar marik. Deus on ket petarin goude. Red vodim di ba c'hoari d'ober assemblez, ye. Ah ba ya, me aze on eus menouchou dija. Ya. Hag emañ c'hoari o bradini. Ah, me ya. Ya. Red edim pa oez da en rolan vet demant da c'hoari. Ya. Ba tu veux komz o bradin ar ar vechazeux. Eus doket met kon diez. Komz o bradin ep spoili. Mais bon. Ya, mais tu veux da displegan d'an bare. Mais ya, mais vraiment quand ma Steam Deck me zie tout les classes qu'on a de beurre tout d'ar c'hoari me prenne pelso à me skegret. Ah bah. Ma thésé, Blasphemous. Bref, traoua fait son. Ya. Gouspen a vraiment en delek de ces calz c'hoariou, enfin tout d'ar c'hoariou et fin ar bloaz a temez e mis du. Ya. Vous avez Non, calz ba ar gwelaze c'hoariou. pugur Ya. dre, zo, dija. Pas me prenet c'hoariou c'hoaz, meus ket pendant zo reou a distolioù a rok meus ket kroget c'hoaz, bref. Ba istor an bue. Ya. C'hoant peus komz dir banan draveina gant e ket ur c'hoari vidéo. Oh ba ya. Noc'h an da gomz di war ben lev ban o treset. Hag a zo ba dam jonj a an dra e gwell an oberen sevenadurel oa gwell ordi mijou tremen, quoi. Et fin ar blamant. Pepret. Hag a zo noc'h moi, ce que j'aime, c'est les monstres. Hag a zo ur pesmel ur pikol lev divent. Hag gont istor ur plac'hik dekla bennak an vet Karen e Chicago ar blaouez o triugen. Ian mezegez nomleur.
Mais ar plarik a jonge dei e skouemor vidze en affaire. Jonge al radein e ket n'am distribue d'ar pleur n'oc'h emoc'h piv e touez an dut er zavordur ni fe galet kad drabenag e nebdei a galagal. N'oc'h ben fin e vo... E zorvet a lev ban o treset vel ma biche Karen o kemer noteno un tamm diwar ben e a une classe ka go Robert tresadeno a tout se. N'oc'h pep tra zo gant tout an tresadeno zo gant stilobik. Ar stil a zo tir hortoz kenan. Bezo tresadeno zo ar an tamm doudel bion a bion hag trewal a zo labouret kenan resis pontus mondra Karen d'ar mirdi hag e klas krad obereno gav brao mirdi a tout se. Enfin, bormuz a war a fet tresan hag an istor a zo fromustre puis ur ben a fin ar pleur a zo nom zistru fin ar pleur a varo. Oa nalamanez e er blau e jo fin zo beganet er blau e jo ugen dam longe pen an aguse. Pe oa bugel er blau e jo ugen n'oc'h e komz evel just diwar ben an el brezel bed. Ar pleur se war judewez goude de daveoan e stradun anet mais ne ket azet ken abet Chicago blau e jo triugen bezo kalz Gwenel Lauriez ie Fulster fin setu ben fin e koje diwar ben ar gevredigez amerikan ie loden deus Histoire Europa en ar stum dre an duden se ie Histoire ar pleurik a namzant ke mod ne ket ar pleurik a blij dei an traoù koan puis dradei an eus villet an historio spont a tout se n'oc'h e gwelet fall er skol gant ar ewal puis ne ket ar pleurik dresvel ar ewal a tout se n'oc'h e ie kudeno un tamm identelez quoi fin poan o korvout e flas oh là là pin vit spontus e gwerionne ur ben oberen vitomé hag a zo be n'oc'h ez orvet gant ur pleur ifun war a zeblant deus laket c'hwec'h la vid ober a lev. Ya. N'oc'h ur pleur a deus bet ur gwalz ar vout pe ur c'hlenvet spontus d'ar mare bennak hag oa bet la radei ar c'hwi vo namet da viken ket posub d'ar ober tra pedra hag ben a fin e deud a ben da distreiñ d'ar skol ars da diski tresan a tout se fin istor an arzourez a zo braouie quoi en ar stum e deud a ben da vont dreiz d'ar pez oa bet laret gant ar vezeien a tout se n'oc'h e... Ebe. Bon. Setu. Ya, bormuz a war. E pep kenver. Fiskel. Ya, a te? Da sonj, eus petra oan avant da gomz. Oh, un dra Star Wars. Just, ne fe ket petra c'horre gordit, ne fe ket fan ket o komz diar ben un dra Star Wars, dreistol ma o pa weze chui blaveskenta Andor hag a zo dreistor dinal. Tamzon j'ai stiran gwella Star Wars, maneket oberen gwella Star Wars pegur. Ne he tremen a rok Star Wars Rogue One, gant an duden Cash and Endor. Hag a zo penkenta gaout a ran lavar pez derenen penkenta, ma o klas war l'air e c'hoar, me c'hoar vez ra traoù a goude ve klasket gant tut. Gant archerien a tout neuze redian mont kuit, c'hoar vez dora ben traoù, gwelet ve penaos e anvet mont Mothma. Neuze bezo tout istor ben a fin penaos e savet a rebelet ben a fin. Setu, savede an doare gwir an veltre gant tudennou hag a gomz evel tud no gwir an e laurent ket, me petra e respond da galon da c'houlense. Travel se. Neuze non er control e sevenet matre, skrivet matre, hag santet ve an aouen ben a fin e derou an dispart, neuze santet ve an aouen a te eus ben a fin a bro France a rezitantet. Ezo ie an aouen d'amzonj eus a revolzioù communist. Eve fe pe Europa pe en Amerika Latine, d'amzonj zo kalzig a aouen strauze, bezo an den a lakaran da zonjal, zon ket e tud marksour a bepre de skriva divar ben an noz vez braz a tout, aouen e detre gant ar gwirvout, quoi. An den eus evenet se, Tom Gilroy, ne ket saut gant Star Wars tomebet, a zantet ve ben a fin, ne kaji ket an istor Star Wars, me kenter an istor divar ben tud o stour ma enep nimpaleriez spontus.
Pesazo Star Wars. Ja, Pesazo, benafin, diaz Star Wars. Mais c'est-tu une sketan evet, skekalz a boudou es dural da square, de dressol tut guir, peg morvaz keden ez ar zevenir. Vido Bertraus vel selse, c'est une keken folle vel machel bea Star Wars avec chou de Rantina gant tudo zenni binjuiskis, kalz mior kreizenet var traoù gwir an vel. Mais c'est-tu causer aux absors sujet d'où avec des dénustrés mégav me fait qu'errant te fait d'avoir ken Star Wars mais qu'à vous d'aran plus juste rêve fait ze et Star Wars avec fait trop calme politique alors benafin sujet d'où politique alors fait politique et bpré Star Wars mais rêve et zone Splend quoi Splend adresto la quête doit des dénusseurs et des reconnaître juste des druk ne gentil mais kentor en 2 minutes d'année à stade face court ouais. C'est-tu ja Mathieu passe ja un temps squempor quoi fin un temps liétor veller vu c'est-tu gant avec comme zaraillé aux arpès on presse d'Aubert juste à voir évite the cause vel malaron évite Stourm année par arstadou Guasco finalement quoi arstadou à Wask en dut bah il restaurant Golette hey para elle fait ja fin responteuse un temps mais même la net calstut au la ouais super torpen et rare les gens mais netra bah il y a pur benafin et stira de il y a cette case var build up var prien titrau a goudé ne rend ne rare vespetra nous evel juste mais au cas à nous l'arme ne rare vesnetra il y aurait juste prienti en trau enfin ja Kals gorekorem megav un dravad puis megav ar filmou da souer a Kals revion da gage d'avoir Kemerera et Omzer a megav bah c'est tu ne kefal nous échangera Kalzik quoi da me fin nous avoir bien tut a hortozet tu des nous en temps le na faltazi travaux harvest pepred pepler da nous indipité puis on est que de Star Wars vel mawa Mandalorian zoken pe Kenobi petra vel c'est quoi pe Clone Wars on tue des nous à Zocals t'as valeur quoi n'est que ken le na levenes fait le marque n'est que Jar Jar Binks c'est clair si tu Matre bah Reyes Randy Salette Matre travail peut d'agonta oh bah mosquette nous on bah ken arvechal gweliou diben blaves plus d'or ja c'est tu ne dele glawen da realid ne dele ka tout c'est ja, ken David Tribernugen vid Petra et vid Argoin. Ja. Dan Tribernugen vis Robert. Mais non. Ja. La ridion pèse à son jitier, ma fallueur fait Gret Trawaliesor, elle est de lavar, puis vi menton Caloneket m'avait plutôt là. Ja, c'est-tu hag da square après Yann wa kekal skalayer benafin da ustagen relayer a blijdar pe justor a loden Juario après wa kals trev da lara da loden Juario mais khalfe mober un abadenik juste di war ben Juari juste tu pas on une onde pepini da lara quoi. Parce qu'il va arriver déjà penadou à tout. Ja, bonne. Toutes c'est quoi Peter Haley Dober et Eulia Baden Twitch neve Geekezik diverven ar bilance naturel en temps vel Peter Haley Gornit mais gon travel linké Haley vidéo comme ça reste Haley vidéo bah da square et bilance miskerzu et comme zin divar ben Céleste pur me zachu dans des kenta miskerzu noch ma kedret da gom divar ben en DC mais ya noch na baden am feldi viche misiek war Twitch sur war Daria ou d'annonce fin après va Daria ou d'annonce mais dame j'ai virin en mgafc strugud ma l'ar fait en du deux zul d'annonce ou sort pen nous on capitra agagat kave die var YouTube ya Cascarine la kave var YouTube Shaden Peter Horagonit dress agayon or comme tu war ben les vieux bon notre recette filmo toutes ces la quête vos liens mini mise du et descriva du ar peu de skignat matrix ya allez c'est tu bah de covid en noir Twitch toutes avec Barzia tout c'est ya Radio Nornet nous on capeta Kenavo